La clave para desarrollar los músculos es la síntesis proteica y la regeneración celular. El músculo esquelético está hecho de largas cadenas de fibras que contienen proteínas. Miles de fibras forman el músculo en sí. Cuando un atleta se somete a un entrenamiento pesado, esta estructura se daña, causando microdesgarros en las fibras de los músculos. El cuerpo repara naturalmente este daño arreglando las fibras rotas. El resultado es un músculo más grande y más fuerte que antes. Y con cada ejercicio adicional, el atleta añade masa, fuerza y velocidad.